Korwa Father Pancras Juma ase parish yaito ya Nyabururu. Rero twachire amo ase eng'encho yogochaka orogendo rw'okweng'ata rwa amatuko emerongo ene ere bosio. Ase okoru ogocha gwaito amo, na amang'ana aya nakobwatekana korwa nokobwatekana na engaki eye iga yokweng'ata. Ritang'ani, neng'ati okweng'ata okwerina biria ebiya ase eng'encho yobuya bwa Nyasaye. Kabere engaki y'ogosaba bokong'u na korora obwamate obuya, na koa abanto bakoerania kweng'ata gwaito, toe abande ribaga tokonyora ebigo ebi tokweng'ata. Ase igo tokoboria abanto bonsi tobe engaki eye iga emituko emerongo ene, okonyora egesuro gia Yeso Kristo emituko emerongo ene, na koinyora Emingaki y'Abaisraeli bataarete ase erooro, na goteba, Omoyega oyo iga noro oboroso bwaye ase Ebibilia Entakatifu. Na intwe twensi twachire amo kera engaki konyora ase engencho y'ogosaberana nabande, koba nabande, na kobaa eneema, kobaboria eneema ase obogima bwabo bwonsi. Na intwe kobaboria Nyasae atoe eneema eyio botambe, tomenye ase oboamate obuya gati y'abande. Tobe nomorembe ase riroba riaito ria Kenya, na kiima tobe ne chingaki chi'ogosaba botambe, na ogosaba tosabere ense yaito ya Kenya, na intwe abanyene twesabere Nyasae atosesenie rituko ase rituko. Nabaganeirie engaki y'amatuko emerongo ene y'okweng'ata, gosora na okwerina, egere omwaka ogochia koera, engaki eye egochia koera, Tonyore toboke na Yeso Kristo, oyorakwe riane ritakatifu ekero twakure emiatiko emerongo ene. Nyasae osesenie abe ebisio kera engaki, mobererekane na Yeso Kristo, naye abarende na gotoa omorembe ase ense yaito ya Kenya. Lakini bono gose iga iga toganeti ekeene eki omorembe sana, kera oyomo oito erure ase okoreta omorembe na korwana nomorembe ase egati yaito. Nabaganirie amaya ase amatuko aya iga. Engaki eye iga. Marieta Charles Nyaoso Oyaro, Omwasisa Nchibuirana Sub-location, eyio ere ense ya Nyakoe Location. Nabeire nomogoko ase eng'encho twaumeranire amo na abarori baito, na kobua mono rituko eri rinene, rituko togochaka amagoro amanene ya okweng'ata, amagoro aya iga buna omofather akwanire, na amagoro tokorigia omorembe, tokwerina aria ande konya tokonyora amaya, ase eng'encho ya abanto bande. Buna twasomiwe rero ng'a nonye konya okoria enyama chikiro ibere, oro okoria ekiro eyemo, ekiro ende otigere na omonto onde otari kwenyara omoe. Na biria binde konya ogokora, bitari ebironge, korwa kende konya ogokora nobo erakonye okonyora, okopungusa eranke, ase eng'encho ya abanto bande. Nasabire abanto baminto engaki ya okweng'ata, totware omorembe, tokonyane, onye koroche omonto ore momanyete amo nere otari kwenyara gose ore oremeire, engaki nare.